Eelmisel nädalal avastati Sillamäelt kutsikavabrikus pisikese korteri kohutavates tingimustes elas koos 94 chihuahua-laadset koera. PTA-le ja loomapääste grupile laekusid kaebused juba suvel, kuid võttis veel mitmeid kuid enne kui kutsikavabriku omanik, 55-aastane naisterahvas paljastatud sai. Omaniku nägime ja ta oli politseiautos. Et politseiametnikud toimetasid ta jalust ära, kuna ta oli üsna kuraasi täis. Ja Aga ta võttis seda asja üsna tuima kõhuga ja mina ei olnud küll kõrval, aga ta olevat ütelt politseiametnikul, et kuu aja pärast mul on sama hulk loomi olemas, et me ei saavusta midagi. Aga ma kinnitan teile, et me saavutame. Läbielatu on jätnud koerte psühikasse oma jälje. Kuna loomad ei ole kunagi korterist välja saanud ja neil puudub kontakt välismaailmaga, on nad väga arakesed ja vajavad sotsialiseerumist. Koerte veterinaarse läbivaatuse käigus ilmnesid ka mitmed tervisehädad. Põhimõtteliselt on neil probleemid hammastega, mis on üsna tüüpiline sellele tõule. Silmadega päris paljudel on nabasongad ja kutsikatel on siin ka tõsisemad silmaprobleemid, et ikka tööd jätkub veel. Osa koertest läksid Pärnu varjupaiga hoole alla ning osa, täpsemalt 38, kosuvad hetkel Tallinna loomade varjupaigas. Korraga ei ole sellist hulka loomi Tallinna varjupaika varem sattunud ning seetõttu on kõiksugu annetused väga teretulnud. Kui keegi soovib aidata rahaliselt, siis seda saab teha meie kodulehel www.varjupaik.ee ja loomulikult oleme ka hästi tänulikud, kui tuuakse meile siia koeratoitu, pesasid, sellised asju varjupaika kohale. Paari päevaga on koertele kodupakkumisi laekunud juba ligi 300. Huvilistaja teadmiseks, et hästi palju on juba, järjekord on juba uksed, aga et me siin lähinädalatel vaatame neid üle, teeme valikuid ja võtame siis soovijatega ühendust. Kahjuks on sarnaseid kolooniaid üle Eesti väga palju. Hetkel on loomapääste grupile teadaolevalt 25-30 põrandaalust kolooniat, kus tõukoera laadsete koertega äri tehakse. Vihjed on tulnud aastate jooksul, tegemist on ühtede sõnade inimestega, siis mõned uued tulevad ka kätt proovima, nad pahatihti jätkavad. See on üsna selline lihtne raha, mis tuleb küll nüüd loomade elu ja kannatuse hinnaga. Kui tekib kahtlus, et kusagil on tegu loomade väärkohtlemise või kutsikavabrikuga, siis tasub julgelt ühendust võtta PTA, varjupaikade MTÜ või loomapäästegrupiga. Üks vihje võib päästa 100 looma elu.